ya sabéis que me gustan los coches pequeñitos. Bueno, no lo sabéis, pero yo os lo digo. Este es el segundo que tengo de este tipo. Ya tuve un Atos, un Hyundai Atos, que me salió rana, porque, bueno, evidentemente lo compro de segunda mano. Y bueno, pues ahora he conseguido este Matiz, que tiene muy poquitos kilómetros, que son reales. Y bueno, ya os contaré en algún momento cómo hago para comprar estas cosas, pero que tiene sus cositas. Así que cositas que tiene cuando lo compré, pues hay que cambiar el arnés de electricidad de esa puerta, porque no funciona ni el altavoz ni el elevalunas, y es de eso. Hay que cambiar también una pieza que va aquí detrás, que es el sensor del cierre centralizado. Es una pieza que bueno, pues le mando una señal a la centralita para que cuando abro o cierro, pues accione todos los cierres de todas las puertas, y en esos modelos pues falla un pelín. Ha hecho frío, mirad el hielo que tiene el parabrisas. Y lo segundo, que ya voy a aprovechar para hablaros de otra de las herramientas que tengo. Bueno, en este caso esta fue la primera que compré, que es un Maxiscan de Autel, uno de los más básicos, pero que es completamente funcional. He tenido también Delphi, he tenido también Wow con el ordenador, pero bueno, al final pues la verdad es que para alguien que no es mecánico como yo, sino que eres un aficionado, pues estas cumplen su función. Esta que voy a sacar ahora, que es otro Autel un poquito más grande, pues vaya, como difícil es con una mano. Pues bueno, es básicamente hace lo mismo que la pequeña, con la única salvedad de que bueno, pues graba datos a veces cuando quieres hacer medidas con el motor en marcha y dinámicas y tal, para ir viendo parámetros, pues tiene como más opciones, ¿no? Pero vamos, que con esta, para alguien así básico, bueno, yo sé que está el torque y demás, ¿no? Y bueno, la mayoría de la gente lo tiene. ¿Y por qué os estoy enseñando esto? Pues porque cuando lo recogí, pues yo creo que no habían dado unos kilómetros y ya se encendió la luz 1000, el check engine. Vamos a ver. Veis que permanece encendido. Entonces, bueno, pues también es otro de los fallos no fallos, sino es una pieza que se desgasta, ¿no? Entonces yo en principio pues me mosqué un poco, pero bueno, decidí meter la máquina. Vamos a dejar que caliente un poquito y mientras tanto os voy contando. Decidí meter la maquinita, que la voy a armar ahora, y hay que instalarle ahí el cable. El OBD está ahí debajo de la guantera, y al final pues que ahora lo enseñaré, pues es este sensor lo que tiene mal. Es un sensor de la posición del árbol de levas. Entonces, ¿qué es lo que ocurre? Primero, que aunque lo repares y tal, el check engine va a seguir encendido, porque es una de las averías que se guarda en la memoria de la centralita, o sea que hay que borrarla. Las dos maquinitas, la pequeñita y la grande, son capaces de borrar averías, no hay ningún problema con eso. Y nada, y entonces él ahora mismo lo que da son dos averías. Una que tiene guardada en la memoria, que es precisamente el sensor de árbol de levas, que queda guardado, y otra que te está dando el fallo ahora mismo. Cuando lee no es constante, por eso arranca, porque si eso fallase constantemente, pues el coche no arrancaría. De hecho, cuando es un poco más persistente, le cuesta arrancar el motor, ¿no?
Por lo demás, yo ya le he hecho al coche, pues no sé, unos 1000 o 1000 y pico kilómetros en estas condiciones y os digo que va perfecto. O sea, estoy súper contento y bien, como me gustan los cochecitos estos pequeños. Yo hubiera querido el 1.0, pero bueno, el que me salió, todos los que vi de esas características, incluso este es del 2004, había visto alguno del 2005, 2006, ya Chevrolet, y bueno, pues había fiascos con los kilómetros, etcétera. Ya os comentaré, bueno, cuando compras coches de segunda mano, pues nunca estás libre de que te engañen, ¿no? De hecho, este tenía también un problema en la batería. Lo traje a casa, lo aparqué y cuando fui a arrancar el día siguiente no había batería. La cargué 100%, batería perfecta según en el comprobador, y otra vez descarga. O sea que la batería, llegué a pensar que tenía algún drenaje incluso el coche y lo estuve comprobando, pero no. Aunque tiene una corriente de mantenimiento un poquito alta, porque lo normal hubiera sido al 0,05 amperios o menos, y este tiene 0,06, pero vamos, que ya habéis visto cómo ha arrancado antes, tal y como está el cristal, que no sé si se aprecia, que está completamente congelado, pues ha arrancado la primera, y eso que la batería que tenía era de 40 amperios, la que quité, y la que le he puesto son de 35, pero vamos, a ese respecto pues ningún problema. Y bueno, pues ahora os voy a enseñar el tema del OBD. Voy a parar un momentito el vídeo para conectar toda la máquina y todo, ¿vale? Pues nada, con el motor apagado, o sea, con el coche, el control desconectado, enchufamos el escáner al puerto OBD2 y se enciende. Ahora vamos a darle el contacto y presionamos Enter para el menú. Pues aquí ya nos dice que entramos en el menú de diagnosis, pues entramos, está buscando el protocolo correspondiente, que creo que es el K para este coche, no estoy seguro, pero me parece que entraba en el K. Vamos a ver, en ese, vale. Le decimos que sí, que vamos a borrar todo lo que había antes. Y entonces ya aquí nos dice que, bueno, ya lo habéis visto, ¿no? Que había el 1000 estaba encendido, y vamos a ver, entrar en la lectura de códigos grabados. Pues captador tope de árbol de levas, circuito avería por escasez, es decir, no tiene suficiente. Ese es el que está grabado, el P0342, lo veis ahí, 1 de 1. Y ahora vamos a ver los pendientes. Vuelve a salir el P03342, captador de tope de árbol de levas. Entonces, aunque yo borre le dé ahí a borrar códigos y demás, pues la verdad es que no vuelve a salir, o sea, vuelve a salir. Hay que cambiarlo y eso es lo que vamos a hacer. Así que voy a meter el coche en el garaje y se lo voy a cambiar, se lo voy a borrar, y a ver si efectivamente, bueno, es efectivamente el sensor, no hay un problema de cableado ni demás. Es flipante, joder, es que es un juguete, o sea, es un motorcito, mirad, un bloque de un palmo. Estas son las 3 bobinas, porque efectivamente es de 3 cilindros, el punto 8, y nada, pues por ahí adentro, ahora hay que desmontar esas 2 piezas. Por ahí está el sensor que vamos a cambiar, ¿vale? Así que vamos a quitar la toma de aire, en fin, todo. Tengo ahí fuera todo el cuerpo del filtro, hay que desmontar el manguito, y como el sensor es exactamente ese, donde tengo a ver, ahí, ese.
hay que desenchufarlo. Lleva este mecanismo, está comprobando a ver si enfoca. Ya, si estaba sulfatado o algo. Bueno, para quitarle estos chismes nada más que hay que apretar y ya está, y tirar, ¿no? Entonces va, que no va a tocar. Mira, ahí sí que se ve bien. No quiero hacer tampoco el vídeo súper largo, entonces es exactamente este de aquí. Vale, pues lo voy a sacar. Bueno, pues aquí lo tenéis. Ha salido bastante bien y este es el nuevo que he comprado. Por cierto, está comprado en el AliExpress, para quien lo quiera saber, 5 euros. Aunque en Autodog y eso los puedes en Misilauto, por ejemplo, pues lo puedes encontrar desde, ¿qué os diría yo? Desde unos 6 euros hasta unos 40, creo, unos 30 y pico. Yo he comprado este, lo vamos a probar en el caso de que no vaya bien, pero como veis pues es exactamente la misma forma, todo igual. Así que lo voy a instalar y ya pasamos a ver el tema de la maquinita. Aprovechando, como le voy a también a cambiar el aceite y eso, pues bueno, filtro nuevo. No es que estuviera excesivamente sucio, pero vamos, nuevo tampoco estaba, ese sí, ese está nuevo. Y esos son los que uso, la marca de Mr. Auto. Bueno, pues lo vamos a poner y lo vamos a cerrar, y como ya está puesto el sensor, pues a probar. Ahí quedan los restos del viejo y se ve algo más, pero muy poco. Bueno, vamos a ver si nos podemos apañar. Está el concha encendido y entonces ahora vamos a entrar para, como veis, por leer los protocolos. Os recuerdo que había pues las dos fallas, ¿no? Una grabada y la otra quedaba en ese momento, ¿no? Entonces ahora mismo pues está analizando. Ahí ha entrado y a ver, código existente 1, antes daba 2. Vamos a ver, vamos a entrar en lectura de códigos. Captador del tope de alto de levas avería por escasez, exactamente lo mismo que antes, así que vamos a borrar los códigos. No sé si se aprecia. Borrar códigos. Borrar código de avería. Sí. Borrado hecho. Vale, ahora vamos a comprobar que efectivamente está borrado. No hay datos capturados en el módulo. Así que bueno, pues listo. Bueno, pues contacto. Punto muerto. Arranca la primera y habéis visto que se borra perfectamente la luz mil. Así que nada, vamos a esperar a que rode un poquito el aceite y que cargue el filtro, porque también se lo he cambiado, y a rellenar lo que falte de aceite y listo, trabajo terminado. Venga, hasta el próximo vídeo.